teema juurde ka pikka sissejuhatust ei teekski . Hasso , võib-olla otse sõna sinule , et millest täna räägime ? räägime askeesist ja ma siis valgustan mõistet niimoodi mitmest askeesist . Et kolmeastmeliselt mõtlesin teile rääkida . Kõigepealt siis askeesi mõistest , ajaloost , selle vastuoludest , siis selle kuritarvitamisest , uuemal ajal just eriti , aga ka kust see on tulnud ja kolmandaks , et millised need tänapäevased vormid ikkagi olla võiksid . et tegemist on niisuguse kreekapärase mõistega . Kõik sõnad , mis on tulnud Kreekast , Eestis neid tavaliselt nimetatakse võõrsõnadeks , kui nad ei ole just väga vanad , nagu ütleme näiteks , et sõna loogos on varem laenatud , enne kui kõiksugused loogiad , loogikad ja logistikad tulid , on ilmselt laenatud kujul lugu ja seda me enam ei taju võõrsõnana . Neid hilisemaid vorme tajume , aga nüüd askees on selline päris hilja tulnud . Varem on kasutatud mitmesuguseid teisi sõnu sama asja kohta ja kuna see sõna on niisugune kreekapärane , siis tal on mingi autoriteetne aura . Kõik võõrsõnad on kuidagi sellised uhked ja tähtsad . Neid võetakse tõsisemalt , akadeemilises ruugis neile vaadatakse alt üles , aga teisest küljest nendega on see probleem , et nad mõjuvad justkui kuidagi elukaugelt , et see on midagi sellist , mis otseselt meie elu siiski ei puuduta . või kui ta puudutab , siis mingite vaheastmete kaudu . See peab meieni ulatuma , kas siis mingite inimeste vahendusel , teatavate intiimsete kontaktide kaudu või teine ebameeldivam võimalus niimoodi administratiivselt mingi käskude ja korralduste süsteemi kaudu . et askees õnneks on sellest nagu pääsenud , et juba sadakond aastat askeesi mõistena ei kasutata mingisuguste niisuguste obligatoorsete juhiste andmiseks . aga samas tal siiski see ajalooline taak käib kaasas ja sõna ise on algselt tähendanud harjutamist . et kõik , mis seostub siis niisuguste korduvate tegevustega , mingisuguse mustri ülesvõtmisega , uuesti ülesvõtmisega , jätkamisega , kinnistamisega , peaks põhimõtteliselt olema askees . aga tal on siis vahepeal olnud niisugune pikk ja segane ajalugu , mis algab Süüria kõrbe erakutest , läheb läbi terve hulga selliste varakristlike askeetlike distsipliinide ja seal on siis tekkinud niisugused lisatähendused , et askeesi nähakse ennekõike loobumisena . Kui millestki ei loobuta , siis justkui poleks tegemist harjutamisega . Siis , et askeet peaks olema vaene , vabatahtliku vaesuse valinud inimene . Rikas inimene justkui ei saaks elada askeetlikult . ja kolmandaks , et üldse sellised
elulised, rõõmsad, nagu joovastavad momendid meie eksistentsis, et need on just kui askeesi vastand, siis tuleb lõpuks selline lisatähendus, et askees oleks nagu elu eitamine üldse, et kogu see harjutus, kõik need pingutused on suunatud kuhugi teisele poole, siin, sest maisest elust välja poole, maine elu seda peetakse ühiseks ja madalamaks, et askees muutub selliseks transcendentseks elu eitavaks figuuriks. Ja see on siis kaua aega hoidnud askeesi mainet kõrgel, aga lõpuks kuski 19. sajandil 20. sajandi alguses on andnud tagasi löögi toonud just askeesile niisuguse halva maine. Ja tänapäeval askees lihtsalt vastandub hedonismile, mis on siis selline elurõõmus naudingu kultus. Askees peaks olema kindlasti range, vähenõudlik. Ta nagu välistab palju loomulikke elulisi funktsioone, et askees peakski olema just kui midagi ebaloomulikku. Isegi teostub enese piinamise ja teatava enese piitsutamisega, mille kaudu siis ta teisest otsast jälle puutub hedonismiga kokku niisuguse masohismi kujul, kus siis hakatakse nautima mitmesuguseid ennast piinavaid protseduure, allumise ja allutamise. Et põhimõtteliselt see kõik ei ole askeesi puhul muidugi välistatud, kuna askees on teatava mustri kordamine, juurutamine, selle selgelt nähtavaks toomine, selle nagu teisendamine iseenda eluks, teatav muster, mis on ka algselt juba elust enesest võetud, aga võiks jääda üksik juhuks, kui me seda ei kordaks, et see siis muudetakse valdavaks ja tegelikult ei ole ikkagi päriselt tegemist mitte loobumisega, mitte vaesusega, vaid vastupidi selle harjutamiselu mõte, kui hakatakse teatavaid füüsilisi või vaimseid vormeleid kordama. See peaks viima eluviisi muutumiseni ja peaks hakkama võimendama kõiki meie elu aspekte, mida me peame oluliseks. Et taanduksid siis need aspektid, mida me peame vähem oluliseks või mida me peame endale kahjulikuks. Et see on siis teatav võimalus enda elu niimoodi ise seisvalt oma vabal tahtel, kas teatava idee järgi või siis ka teatava nagu loomusunni järgi. Võiks isegi öelda, et mingi niisuguse sisemise eeskuju enesest leitud esivanemate hääle või mis tahes, kuidas me seda nimetame, selle kuuldavale toomine, nähtavaks, muutmine, kuni see lõpuks saab enesest mõistetavaks ja avardab kogu maailma nägemist elu tunnetest. Et see peaks siis olema nüüd askeesi tegelik sisu, midagi sellist, mida Michel Ko 70. aastatel nimetas enese tehnikaks, kui ta käis välja idee, et tänapäeval askees võiks tähendada seda, et ka inimese enda elu saab muuta kunstiteaseks, samuti nagu palju igapäevaseid objekte moodsas kunstis võivad muuta kunsti
teostaks. Foucault küsiski, et miks siis meie enda elu sellest peab kõrvale jääma, miks me ei võiks enda elu kujundada loominguliselt nagu kunstiteost. Ja selleks ta käis välja nende enesetehnikate idee, mis põhimõtteliselt on siis tänapäeva askeesi, no ma ütleks esimene vormel, et sealt edasi saavad alguse paljud võimalused. Lähme edasi. Siis oli juttu Michel Foucault'st, enesetehnikate mõistest, kui tänapäeva askeesi sellisest lähtevormelist, aga nüüd on siiski võimalik, et askeetlike hoiakuid kuritarvitatakse. Ka nende tänapäevasel kujul ja muidugi kasutades ära seda ajaloolist pärandit. Et siin kindlasti selleks tagaukseks, selle kaudu kuritarvitused sisse tulevad, on individualistlik eetika. Individualistlik eetika saab alguse sellisest monoteistlikust pärandist, kristlikust religioonist, siis kui tekib kujutlus individuaalsest hingest, inimesel on ainult üks, ainuline, ainult temale omane hing ja see üks ainuline hing seisab siis vastamisi kõige kõrgemaga, kõige vägevama jumalaga, nii nagu see varakristlus juba on, kõigis abrahamistlikes religioonides on lähte asendiks selline suhe, seda on hiljem muidugi väga palju teisendatud sinna igasuguseid vahevorme loodud, eriti siis kristlik kirik on see institutsioon, mis igat moodi on püüdnud pehmendada, aga välja on tihti tulnud sellest vastu pidine, et siis seda isiklikku suhet kõige kõrgemaga on muudatud keerulisemaks, segasemaks ja aru saamatumaks. Sellest on välja tulnud selline institutsionaalne terrorism, inkvisitsioon, kõiksugused kuritarvitused juba selle sama skeemi sees. Ja siis ka selle askeetliku hoiakuga juhtub nii, kuna kristlikus religioonis kristlik askees muutus enne kõike loobumiseks, vabatahtlikuks vaesuseks ja lõpuks maise elu eitamiseks, nii nimetatud liha suretamine. Kõik siinpoolne on patune ja isegi rüve, et see siis tähendas ühest küljest, et jah, see üksik isik vastutab otseselt ainult kõige kõrgema jumala ees, aga teisest küljest siinpoolsed kuritarvitused, kõik võimalik siis elu hävitamine, teiste inimeste ja olendite eksploateerimine, hoolimatus nende maiste vormide suhtes, mis juba on olemas, et see oli just kui väiksem pahe ja niimoodi on see kestnud väga kaua ja kahjuks jätkub tänapäeval ka. Ja siit siis tulevad sellised askeesi vormid, mis on nagu poolikud või siis kujutavad endast kuritarvitust. Et kui näiteks Peeter Sloterdijk on juhtinud tähelepanu sellele, et igasuguste atleetlike harjutuste spordi ja misuguse keha kultusega viimase 100 aasta jooksul on selline antiikne askees tulnud tagasi, et pööratakse tähelepanu oma keha arendamisele. Teatav selline oma isiku kultus on tekkinud, siis muidugi me selgelt näeme ka, kuidas seda saab kuritarvitada, saab siis juhtida inimese sellisele askeetlikule rajale, kus tekib teatav selline
siis istlik body building ehitataksegi üles ainult iseenda keha kui teatavat niisugust elusat skulptuuri. See võib välja näha tõepoolest isegi väga kena, aga kõige selle juures siis ümbrusele ei pöörata mingit tähelepanu, mida see kõik tähendab teistele inimestele, ümbritsevale keskkonnale, teiste olenditele laiemalt, see on täiesti tähtsusetu. Et siis on nagu võimalik see askeetlik hoiak koos individualistliku eetikaga suunata täiesti valele rajale mingisugusele ummikteele. Ja sellel on veel mingisuguseid variante. On siis võimalik nii nagu 60. aastate kontrakultuuris, hippikultuuris, et inimesed märkavad, et midagi nende ümbritsevas ühiskonnas, ümbritsevas maailmas on valesti, midagi tuleks siin muuta, aga tehakse siis järeldus, et kuna ühiskonna muutmine otseselt niimoodi ülevalt alla, nagu see on juba sajandeid meie tsivilisatsioonis ja ka teistes nii nimetatud kõrgtsivilisatsioonides toimunud, et see hästi ei lähe käima, see võib anda halbu tagasilööke, tekitada igasuguseid totalitaristlikke kuritarvitusi ja nii edasi. Et ma alustan siis ise endast, et ma hakkan ise õigesti elama ja see on maksimaalne, mida ma teha saan, kui teised näevad, et nii on parem ja õigem, siis tullakse vähe haaval järele. Et see otseselt ei ole vale idee, aga loomulikult kui selle tulemus on, et ühiskonna enda surve on vastas suunaline, siis selline individuaalne askees jällegi ta hakkab sarnalema selle kristliku askeesiga, mis on individuaalse hinge vastasseis ja vastutus ainult kõige kõrgema ees. Lõppkokkuvõttes ei ole enam tähtis, mis ümberringi toimub ja see tekitab siis uue tagasi löögi. Tekib niisugune teise põlvkonna, sellise hippi põlvkonna laste ja laste, laste frustratsioon, pettumus oma vanemate ideaalidest. See kõik ei vii mitte kuhugi. Ühiskond läheb ikka Coca-Cola ja McDonaldsi teed. Niisugune pessimism, nihilism, illusioonide purunemine ja püütakse siis lihtsalt võimendatud hedonismiga kui askeesi arvatava vastandiga seda olukorda ületada. See jälle omakorda viib surmad ringi ja selle kõige laiem tagajärg siis, mida me tänapäeval hästi suures ulatuses näeme, on niisugune üldine passiivsuse minna laskmise ja võiks öelda siis nagu uskmatuse mentaliteet, uskmatus mitte kristlikus või muhameedlikus tähenduses, vaid see, et ei usuta ise endasse, enda võimesse maailmas midagi mõjutada, midagi muuta. See, mida mina võin teha, mis minu isiklik algatus maksab, see ei ole üldse kõneväär. Maailm suurte korporatiivsete struktuuridena liigub teist rada ja on siis ainus võimalus, kas sellega kaasa minna või mitte. See on ainuke valik, aga see kõik ei mõjuta mitte midagi. Et see on siis niisugune negatiivne askees, mis siit välja tuleb. Et see on siis see põhiline tänapäevane dilemma, et me näeme väga paljusid kuritarvitusi
tohutut hulka selliseid liikumisi, mis otseselt on suunatud hävingule. Me tunneme, et me ei saa neid mõjutada, kuigi me teame või aimame juba, milline võiks olla parem liikumine. Me ise võiksime seda paremat liikumist manifesteerida, aga meil on tunne, et keegi ei pane seda tähele või keegi huvitu sellest. Äärmisel juhul seda hakatakse nimetama meie elustiiliks. On mõned sellised teistest targemad, paremad, ilusamad inimesed, kellel on selline hea loomuline roheline elustiil, nad suudavad selle kinni maksta, aga kogu selline prekariaat, selline vaesuses, ebakindluses vaevlev mass, kõik ülejäänud 6 miljardit peavad ikkagi toime tulema nii, nagu selles maailmas on ette nähtud nende korporatiivsete neoliberaalsete reeglite järgi ja nad lihtsalt ei jaksa seda rohelist elustiili endale välja osta. Ja sellise kuritarvituse tipp on muidugi see nafta kompaniide nullindatel käiku lastud ökoloogilise jalajälje mudel, mis siis paneb inimesed arvutama ise enda ökoloogilist sellist negatiivset panust elu keskkonda, elu rikkusesse, peaks tekitama sellise kerge süükompleksi ja siis ka niisuguse narsistliku naudingu kui millestki loobudes ja tihti peale siis korraliku raha eest see loobutud asja asendades saab just kui näiliselt seda ökoloogilist jalajälge vähendada. Tüüpiline on, kui noor perekond vahetab oma fossiilkütusel töötava auto välja elektriauto vastu ja seal taga on siis kirjad zero emission, see ei lase mingisugust süsinikku just kui atmosfääri, mis on tegelikult täielik jama, et kogu see elektritootmine ise ei ole tänapäeval kuidagi moodi ekoloogiline. Sõnaga minnakse vihma käest räästa alla ja tekib lihtsalt illusioon, et mina isiklikult olen enda poolt kõik teinud. Tegelikult pole tehtud midagi. Aga nüüd ma tuleksin siis selle kolmanda momenti juurde, et ikkagi askees tänapäeval on võimalik ja vajalik ja kuidas see siis reaalselt mõjuda võiks. Et ma olen ise seisukohal, et see dilemma, kas siis muutus peab algama üksik isikust või ühiskonnast, et see on ka tingitud teatavast moonutusest. No, seda võiks isegi niimoodi vanapäraselt nimetada ideoloogiliseks moonutuseks. Et see on selle sama individualistliku eetika enese järjekordne tagasi löök, et jääb siis mulje, nagu meil oleks valida, kas individuaalse isikliku enese keskse tegevuse või siis väljapoole ühiskonnale maailma parandamisele suunatud tegevuse vahel. Ja et kui see enese kaudu maailma muutmine ei toimi, et siis ei jää muud üle, kui katsume lihtsalt üksi hakkama saada või siis teine võimalus niimoodi väga agressiivselt raevukalt mõjutada ühiskonda. See on ka tänapäeval võimalik ja muidugi vaesemas lõunas, vaesemas idas see idee on kirgelt tulema. Aga tegelikult see dilemma tundub mulle kunstlik ja iseenesest juba kõik need nii nimetatud elustiilid, nagu näiteks taimetoitlus, vegan toitumine, ökoloogiline, roheline eluviis,
looma sõbralik loodus, sõbralik eluviis. Et see tegelikult kõik juba sisaldab teatavat mudelit, mida saaks jätkata, mis võib olla tulevikus väga kasulik, mitte ainult eeskujuna, vaid ka põhimõtteliselt sellise matriitsina, mida saab otseselt üle kanda. Et tänapäevane askees või mis tänapäeval askeesi mõte minu meelest olla võiks, olekski see, et kasutades siis neid juba olemasolevaid mingite elustiilidena või alternatiividena välja pakutud võimalusi, et nendest saab edasi minna. See on täiesti selge, et individuaalne algatus ei ole ka kunagi ülearune, aga selle juurde pidama jääda pole ka mitte kunagi põhjust. See tähendab ise enesest nagu võimendada neid loobumise, vaesuse, ranguse ja selliseid aspekte minu meelest ei ole tarvis, et oluline oleks askeesi puhul just näidata selle võimaluste paljusust, et on võimalik siis suunduda selliste rohelisemate elu suhtes sõbralikumate mudelite poole väga mitmel viisil ja on võimalik katsetada, eksperimenteerida väga mitmetes registrites. See on täiesti ilmselge, et üks inimene kõike korraga teha ei saa, kogu uut paremat maailma ise enda isikus esindada ei saa, aga sellel ei ole tähtsust, et väga hea on katsetada ja see sobib ka suurepäraselt sellise ühiskondliku tegevusega, ökoloogilise aktivismiga. Sõnaga siin, mida peaks vältima, on siis see, et kui ökoloogilised aktivistid hakkavad liialt jälgima ise enda oma vahelisi suhteid, kes on nagu rohelisem, kes on veganim, kes üht või teist asja teeb nagu õigemini kui teised, see ei ole tegelikult oluline, vaid oluline on ikkagi just kõige olulisem, ma arvan, on katsetada mitmesuguste vahe vormidega, nüanssidega ja samal ajal ka olla ikkagi suunatud väljapoole ühiskonna mõjutamisele praeguses olukorras. Kõige ülim, mida teha saab, on tegelikult puudutab ühiskonna selliseid juriidilisi aluseid, kui vähegi õnnestub mõjutada seadusandlust niimoodi, et sunniviisil tänapäeva ühiskond kahjuks soovib, et kõike sunnitaks peale keskmest ülevalt poolt võimalikult võimsatest institutsioonidest. Et kui õnnestub siis läbi viia mingisuguseid seadusandlikke ettepanekuid, mis soosivad liikumist elukeskkonna suhtes üldiselt sõbralikuma ja no, mitte ainult sõbralikuma, vaid tegelikult ka kasvatava ja nagu parandava mõtteviisi ja tegutsemise poole, et see kõik on hea ja siin samuti, mis on kõige tähtsam, minu mõelest nagu sellise vaimse askeesi suhtes on teatav, ma ütleksin isegi nagu järele andmatus, et hoolimata kogu frustratsioonist, kõigist lakkamatutest pettumustest, ebaõnnestumistest, selle olemasoleva struktuuri raamides,
mis on siin juba paratamatud ja programmilised, tuleb teatavat suunda jätkata. Et see on võibolla kõige olulisem, kõige võimsam enese tehnika, kuidas siis samaaegselt püsida sellisel rajal, mis on suunatud ühiskonna muutmisele, mitte niivõrd isegi poliitiliste, kuivõrd just seadusandlike vahenditega ja samal ajal ise ennast, ise endaga ümber käia nii, et on täidetud isegi see Foucault idee, et me vähehaaval muudame enda elu kunsti teoseks. Sellel on teatav niisugune eesmärk ja sisu ja mitte ainult need, vaid ka teatav looming ja ilu, mis on nähtav enesele ja teistele, mis kindlasti aitab ka kaasa nende vajalike muutuste saavutamisele, kui see on võimalik. Niisugune põhijutt. Aitäh. Võtan ka siis selle jaamise vahepealt ära. Väga huvitav ettekanne. Meil on nüüd aega umbes pool tundi küsimusteks, mõteteks, diskussiooniks, vastuvaidluseks. Kõik mõtted on oodatud. Kes on sotsiaalmeedias, siis seal see kommentaare me hetkel ei loe. Küll aga on võimalus liituda webinari linkiga ja siis juba otse laivis küsida. Praegu tundub, et kuna meil osalejaid on võrdlemisi vähe koha peal, siis me otseselt nende küsimuste järjekorda tegema ei pea. Et kes soovib, võib sõna võtta või siis ka näiteks kirjutada, kui tunneb, et hääles pildiga sõna võtta ei soovi. Võite anda kirjavestluses märku sellest. Või siis ka lihtsalt otse sõna võtta. No ma, siis ma arvan, et jah, ja. Kuulen. Ja aitäh selle ettekande eest, et hakkasin täitsa natuke uutmoodi mõtteid tuli, mida sa saab nüüd seedida. Aga ma mõtlesin korra selle elektriauto ostmise näite peale, mis te tõite ennist välja, et see nagu selles askeesi kuritarvitamise osas. Ja ma olen ise ka mõelnud selle peale, et ma mõtlen, kujutan ette näiteks, et kui meie pere ostaks elektriauto, siis me laeks seda Eestis elektriga, eks ole, ütleme suurem osa sellest, halvematel päevadel tuleb põlevkivist, et noh, siis see nagu ei ole väga hea. Samas ma olen isegi mõelnud selle peale, et kui me tahame lõpuks muuta kogu, ütleme näiteks kogu ühiskonda või mingit kogu süsteem, et näiteks tahame minna üle elektritranspordi peale, siis me peame ju kõik need väiksed sammud ära tegema, et elektritootmise ja nõudluse ja asjaga, et neid etappe on palju ja sellepärast see tundub mulle ikkagi nagu mõtekas nagu tegevus, kui ta ei jää üksikuks, et kui seal tuleb see ülejäänu tahal, tuleb ka kaasa. Või nii, mis te sellest arvate? Jah, no see on nüüd niisugune omaette diskussiooni teema ja isenesest see, mida mina nimetaksin tänapäeva askeesiks, selle juurde kuulub tõepoolest niisuguste väikeste detailide, kõigi pisi asjade läbi arutamine. Ma ise kaldun küll arvama, et kõik need vormid, mis nagu soosivad tänapäeval energia suuremat kulutamist, et üleminek fossiilkütuselt elektri tarbimisele ei ole tegelikult üleminek nagu väiksema energia kuluga liikumisele, et see ei ole see tee, mille kaudu nagu sajandit teises pooleks võiks veel jätkata. Et põhimõtteliselt, et võib liikuda fossiilkütuselt elektrile ja jälle tagasi, aga mulle tundub, et see mõjutab vähe, et ikkagi see, mis nagu tulevikus oleks oluline, kaks võimalust, kas inimesed õppivad
elust rõõmu tundma nii, et ei peagi kogu aeg mingis plekist kastis iga päev ringi kärutama. Täiesti tore võib olla ühes kohas ka olla või siis jala või jalgrattaga liikuda. Et või hoopis mingisugune kolmas liikumisviis, mida praegu ei kujuta ette. Et need kõik need variandid võiksid nagu kõne alla tulla. Ja teine võimalus ongi siis jah see, et kui liigutakse, siis see liikumine ise omandaks teise iseloomu ja võib-olla ka teised eesmärgid. Et mulle endale tundub, et tuleviku ühiskond ei saa jätkuda niimoodi nagu praegu on toimunud, et on tuldud sellisest agraarsest põllumajanduse ja karja kasvatuse mudelist sellisele suurlinnlikule mudelile, mis siis kombineerib ja seda industriaalselt seda põllumajanduse karjakasvatuse süsteemi, aga väga destruktiivsel ja sellisel kohutaval kujul ja teisest küljest toob siis sisse tarbimiskultuuri vormis niisuguseid elemente, mis olid just omased küttidele korilastele, et kui me läheme ostukeskusse, hakkame seal valima ühte teist, siis me käitame just täpselt nii nagu 100 000 aastat tagasi, 200 000 aastat tagasi käitasid küttid korilased, et nad lihtsalt lähevad hommikul välja, teavad, mis umbes kuskil on, kuidas käituda ja siis sealt ühte teist toovad. Aga et siis see, milleni jõudma peaks, oleks ilmselt mingi niisugune ühiskonna vorm, kus sellest praegusest ostukeskuse tarbimiskultuurist on mindud edasi, siis tähendab midagi sellist, mis ei liigu mitte tagasi niisuguse vana talupoja kultuuri poole otseselt, vaid kus mina kujutan ette, et see oleks siis selline vorm küttimisest ja korilusest, mis kombineerib seda väga, väga ulatusliku sellise aianduslikku kultuuriga. Samaga, kus on siis, saaks keskkonna teisendada selliseks, et me saame väljas liikuda ja mitte ei pea kuskilt ostma niivõrd midagi ei pea keegi kuskile toimetama suure energiakuluga kuskilt kaugelt, vaid lihtsalt ühes, teises ja kolmandas kohas kasvavad või luuakse teatavaid hüvesid, mida me saame sealt siis kas lihtsalt korjata millegi vastu naturaalselt vahetada teatavate suhete kaudu, sellise kingiökonoomia kaudu omandada. Sõnaga ma arvan, et see oleks nagu kõige helgem tuleviku võimalus. See on muidugi võimalik ainult siis, kui vahepeal suudetakse sellistest liiga järskudest ökoloogilist vapustust karidest kõrvale kuidagi navigeerida. Pikk ja segane vastus neid lihtsale küsimusele. Teine kord võib ka ta pikk ja segane olla, mis mul siis võibolla väga kõlama jäi, et see elektriauto ost, et ta ei pruugi siis hea valik olla, kui ta tuleb ikkagi suurema energiakulu arvelt. Ja siis see, kuhu poole nii-öelda püüelda võiks ühiskonnal või mis see tuleviku vaade oleks, et me siis mitte ei võtta nii palju keskkonnast energiat välja ja pane seda teise kohta, vaid me kus just kui siis kujundame seda keskkonna ümber, et
et need nii-öelda meie hüved, mida me otsime, oleks seal nii-öelda olemas koha peal just kui meie ümbruses, mitte siis ostukeskuse vormis, aga looduse vormis. Jah, just, et ühesõnaga tegelikult kõige ühesõnaga selline kõige parem 21. Sajandi keskpaiga või teise poole utoopia olekski selline keskkond, kus siis mõnes mõttes nagu vabaõhu ostukeskus, aga seal ei pea midagi ostma. Et asja omandatakse teiste struktuuride, teiste suhete kaudu ja seal siis liigutakse vähese energia kuluga jalgsi, jalgratastega mingil kolmandal viisil ja see peaks olema nii, et siis nende hüvede omandamine ja nautimine on ka ise seotud teatavate mänguliste rituaalsete tegevustega, mis on ise enesest huvitavad. Nii nagu kittid ja korilaste ühiskonnas see oli, et kui Bushmanitel emme hommikul ütleb lastele, et nii, lähme nüüd sipelga mune korjama, siis see on väga tore. Et see ei ole mitte nii, et kõigil on kõht jube tühi ja oleks sunnitud minema korjama sipelga mune, vaid see on selline rõõmus huvitav asi ja lapsed on kohe väga elevil ja tahavad sinna minna ja siis seal tee peal juhtub igasse huvitavaid asju, räägitakse lugusid ja saadakse veel kokku sealt teise pererühma inimestega lähedalt ja võibolla minnakse neile külla ja ühesõnaga see kõik peaks olema niisugune siis moodustama sellise koosluse, mis ei ole mitte ainult olemas nagu tänapäeval öeldakse ellu jäämiseks, et sõnaga sellest kogu sellest ellu jäämise eetikast peaks nagu vabanema ja tegelikult see, mida mina nimetan askeesiks, olekski hoopis teatava teistsuguse elu nautimise mustri võimendamine, aga need rõõmud, need naudingud muidugi tuleksid väga teistsugustest allikatest tihti kui tänapäeval. Just siis enne kõike kriteeriumiks oleks see, et rõõmu tuntakse sellest, mis energiat kulutab minimaalselt või üldse mitte, aga mis inimese suhteid teiste olenditega sellist eri keskkonna vormide vahelist kommunikatsiooni vahetust, kingi ökonoomiat võimendab maksimaalselt. Väga huvitav. Ja, Kertu? Ma mõtlesin praegu nüüd selle lõpuks, kuidas te sõnastate, et mis on askees. Ja ma mõtlesin, et mulle tundub, et nendest tänapäevastest tegevustest, mida me saame juba praegu oma praegus ühiskonna sees teha, siis ma ütleks, et selline naudingu pärast purjetamine kõlab nagu, et see sobib sinna definitsiooni. Väga hästi sobib, jah. Eriti, ütleme, et kui sa ei tegele, ma ei tea, võistluspurjetamisega ja sul ei ole see kõige tipptehnoloogilisem paat, et sul ongi mingisugune paat, mis on juba mõndaga maailmas olnud, sa saad sellega endiselt liikuda, sa peaaegu ei kulu midagi, sa saad inimestega koos aega veeta, sa oled loodusega väga tihedasti seatud. Et ma olen ise ka mõelnud selle peale, et kuna purjetamine on mulle üsna südamelähedane, siis mul on järjest raskem aru saada, et miks inimestele meeldib kaatritega sõita. See on nagu see vastand, et seal ütleme, et mingid naudingud, et sa saad inimestega rääkida ja nii, et see on just küll nagu sama, aga energiakulu on tohutult palju suurem. Täpselt, just see on just see, mida ma silmas pidasin. Jah. Tervist! Tere, ma siis võtan ise sõna. Tundub, et see on see koht. Ja ma just tahtsin ka tuua see sama teemaga, mis just see purjetamise ja kaardite koha pealt väikse endal elulise näite. Kui meie Hendriga käisime jalutamas ühel pühapäeval sellisel pikal matkal käisime jalgsi läbi metsade, siis või olid tuttavad tulid samas ATV-ga ja nemad käivad ka niimoodi igal pühapäeval. Mõtlesime, et
jah, see on, eks see tõenäoliselt tore ole, aga kas tõesti peab käima seda loodust nautlemas sellise ATV-ga, kus sa ei kuule midagi, sa ei näe midagi, sul on lihtsalt kiirus. Tõid ka, sõitsid kuhugi, kus enne oli olnud sild üle kraavi, siis seda ei olnud, seda ei olnud kinni, siis ikka pidid sellega mässama, kui samal ajal, kui me saame ilusti üle astuda. Midagi võttis meie teekond rohkem aega. Aga need inimeste väärtused on väga erinevad. Et on mingid lihtsamad, mida sa saab alati nautida. Jalad on üldiselt ikka all ja töötavad. Aga kui sul ei ole ATV-d, siis sa just kui saagi minna sellele matkale. Kui see on ainus viis, kuidas inimene tunneb, et ta saab loodust nautlema minna. Jah, et see on jällegi väga hea näide, et suures osas need naudingud, mis meie elu täidavad, need sõltuvad nendest juba sisse harjutatud mustritest. Ja nende mustrite muutmine ongi, see on samuti võimalik ainult harjutamise kaudu, et siis kui leida üks teine muster, mida me peame paremaks, siis seda mustrit peab kordama, võimendama ja ka levitama. No, juba ise enda tegevusega muidugi saab seda levitada, aga seda on võimalik ka levitada eeskuju kaudu ja siis see muster, kui ta hakkab nagu täienema. Sinna tuleb igasuguseid lisaaspekte ja sellised huvitavad momente juurde, siis neid peaks samuti kordama. Et see muster ise võib olla niisugune nagu innovatiivne või sellise leiutamise alus, lähtekoht mingite niisuguste uute nüansside või uute radade leidmiseks. Ja siis on tõesti nagu võimalik jõuda mõnikord ka asjadeni, mis kätkevad isegi vastaspoole rõõmusid. Et põhimõtteliselt selleks, et kiiresti liikuda, ei pea olema isegi ATV-d. Et purjetamisest oli enne juttu, vahel võib purjetada päris suure hooga, aga tegelikult saab kiiresti liikuda ka jalgrattaga ja kiiresti saab joosta. Et kes nagu tahab oma keha tõeliselt arendada, oma vastupidamust proovida, tegelikult jooksmine on väga tore ja lõbus. See ei ole üldse niisama. Ja. Tooks veel ühe teema nurga sisse. Et ma olen mõelnud selle peale, et paljud need sellised tegevused, no, ma mõtlen praegu näiteks just see purjetamine versus kaatriga sõitmine või tegelikult mul tuli ka või jah, see sama ATV versus matkamine, siis ma mõtlesin ka selle peale, et sageli inimestele meeldib käia lennukiga kuskil kaugel maal puhkamas, aga samas me käisime mitte väga ammu perega, sõitsime rongiga Põhja-Soome, mis noh, ei ole nüüd ka maailma kõige energiasäästlikum, aga ta on oluliselt energiasäästlikum kui, ma ei tea, Kesk-Euroopa Alpidesse lendamine, eks ole. Ja siis kuidagi tundub, et need tüüpiliselt need suurema energiakuluga tegevused, me miski pärast peame neid sageli glamuursemateks. Ja need asjad, mida me peame glamuursemateks, need on noh, sellised, et on tore neid teha ja pärast on tore seltskonnas jagada. Et näe, vaata, ma tegin seda ja teiste, siis teised ohetavad ja ahetavad ja kokkuvõttes saad ennast tunda sellise tähtsa ja lugupeetavana. Et ma mõtlen, et kuidas nagu seda glamuursuse kohta lahendada. Et noh, kõigil inimestel ei ole seda glamuuri tundnud vaja, aga on täitsa aktsepteeritav hulk, kelle jaoks see on suur motivaator, et kuidas teha nende jaoks need vähem keskkonda kahjustavad tegevused piisavalt glamuurseks, et nad tahaksid neid ka teha. See on põhiprobleem. Et praegu sa nüüd sõnastasid küll ühe sellise keskse küsimuse ja noh, minu mõelest seda ei ole esialgu veel lahendatud. Siin on ka üks selline ebamugav moment taga, et no, kuskil viimase paarisaja aasta jooksul on toimunud mingi niisugune, no, seda võib nimetada lausa ontoloogiliseks muutuseks, et on hakatud väärtustama nagu suuremat liikumist, suuremat võimsust, ka suuremat energiakulutamist
selle kulutamise võimsuse või kiiruse liikumise enese pärast. Sõnaga, et on nagu selline väike lõks, kus millegi paremaks jätkamiseks peaks tingimata intensiivistama seda mudelit, mis juba kehtib, ja see mudel peaks muutuma kiiremaks, tekitama liikumist veel rohkem ja loomulikult ka energiat kulutama veel rohkem, ühe sõnaga, et nagu areng peaks toimuma ainult ühel viisil kuhjudes ja samal ajal ühel viisil siis hävitades seda, mis maha jääb, et see on nüüd niisugune moment, et seda ühe hoobiga lagundada ei saa, et see on midagi sellist, mis sellepärast ma räägin ka askeesist, et askees on ikkagi midagi, mis on võimalik teatava osa inimeste jaoks, et kahjuks kõik ei ole askeesiks võimelised, et see on niisugune paratamatu elitarism, millest ei pääse, et on teatav osa inimesi, kes on võimelised mingisuguse idee oma mõtlemise tulemuse kaudu nagu looma uusi mustreid, hakkama neid siis proovima, rakendama ja ka levitama, aga seal kõrval on alati väga palju inimesi, kes paraku lihtsalt ei ole selleks võimelised ja nad võtavad küll teised mustrid omaks, aga nad võtavad need omaks siis, kui nad näevad, et teised on need juba omaks võtnud. Ja sõnaga, et on siis lihtsalt väga palju inimesi, kes püüavad kogu aeg käituda niimoodi nagu teised. Ja teised, kes on niisugune abstraktne kategooria, me kõik oleme tegelikult nagu teised inimesed, aga me oleme veel natukene teisemad teised kui need päris teised, et teised hakkavad tõepoolest väga teistmoodi käituma siis, kui tuleb, siin ei kasutada seda eriolukorra mõistet, kui tekib eriolukord ja siis äkitselt on kõik inimesed valmis mõnesid asju muutma, nagu me hiljuti just nägime, isegi looba mõnedest asjadest. Ja see isegi ei pruugi neile alati olla kasulik või hea, aga kuna kõik seda teevad, kuna kõik on samasuguse surve all, teine tüüpiline selline olukord on sõda, kõik orienteerivad ennast ümber ja see on võimalik sellepärast, et nad näevad, et kõik teevad seda. Sõdida ei oleks üldse võimalik, kui inimesed ei näeks, et kõik on sõjas. Ja siit siis tulebki nagu see mingi oluline murdepunkt, et kuskil peab olema kokku langevus, siis sellise välise surve ja isikliku algatuse või isiklike algatuste summa vahel sõnaga peab tekkima mingi niisugune määramatuse ruum mingisugusel hetkel, kus äkitselt võetakse üle sellised mustrid, mis toetavad hoopis teistsugust ontoloogiat, kus siis liikumine liikumise enese pärast või kulutus kulutuse enese pärast, võimsus enese pärast äkitselt ei olegi tähtis. Et see võib kaduda niimoodi, mitte ainult marginaliseeruda, vaid absoluutselt äkitselt nagu hajuda, kõrvale jääda. Ja see on võimalik muidugi ainult siis, kui ilmub see määramatuse ruum, et kuidas see ilmub. Selleks on kaks võimalust 20. sajandil. Sellised asjad juhtusid tihti poliitiliste nihete tõttu. Tänapäeval ma seda ei usu ja see ei oleks ka kuidagi soovitav, aga see on võimalik ja siis
kokku põrkas mingi sellise keskkonna jõuga. Väga tõenäoliselt ikka mingi force majeure, aga see ei pruugi olla mingi taifuun või mingi väga võimas loodusjõud, vaid kas või selline pisike asi nagu hiljuti oli ja see krooniga viirus. Et neid võimalusi on tegelikult väga palju, aga täpselt ei tea, et mis selle määramates olukorra võib tekitada. Et sellepärast ma peangi niisugust väikese osa inimeste askeetlike mustrite juurutamist, arendamist ja levitamist väga tähtsaks, sest et niipea kui tekib see määramatus olukord, kus hakatakse ringi vaatama, et mis me siis nüüd peame tegema, kuidas me nüüd peame elama, siis oleks juba need valikuvõimalused olemas, et keegi on juba katsetanud. Ja. Pikk vastus, aga mis ma näen, et mis välja tuli väga kõlema, et just see määramatuse ruum, et paljud inimesed võib-olla võtavadki keskkonnast need mustrid üles ja ei ole just kui ise askeetlikul või isegi neil ei ole võimekust siis seda olla. Aga kui tekib see määramatuse ruum, siis on võimalik neid nii-öelda suunata siis teissugusele harjumusele, mis juba siis suunajal endal on omaks võetud ja mida siis võimedatakse ülejäänud keskkonda. Pigem kokkupuude loodus juba. Väga huvitav mõtted. Küsin selle elu kui kunsti teose kohta, et ahas kees või siis võiks selline mõte olla, et on olnud see mõte osalt, et elu võib olla see kunsti teos. Küsin, et kus maalt on sellele nii-öelda piirid, siis mis on need piirid, millega peaks arvestama, kui sellist elus kunsti teost tahta teha. Ma vaatan aktiviste, kes aktiviste, mingil näist ettevõtja, kes väga tõsiselt just kui otsustavad, et ma nüüd hakkan sellised ja sellised mustrid kasutama, mis ühiskonnas üldse ei ole populaarsed ja saavad sealt mingisuguse teist tüüpi käitumismusti, mis on neile kasulik. Kas seal on mingid, kas need piirid on ainult loodusseadused, millega tuleks arvestada? Et inimkeha teatud piirist ei saagi just, kui eks me tahame näiligides loodus, vähem toitudes loodus säästa, et seal on lihtsalt tuleb mingi piiret, et me peame sööma. Või on seal ka mingid piirid lisaks, mis ei pruugi alati nii-öelda tulla sellest, et on see nii-öelda füüsiline reaalsus, millest üle ka minna ei saa, et ma ei tea, siis sotsiaalsed piirid või? Ütleme, et see on natuke niisugune, kuulub nagu psühhoanalüüsi valda see probleem. Et Sigmund Freudil juba oli olemas üks lihtne mõiste, mida tänapäeval küll vähe tuntakse, mida ta nimetas ideaalih, siis ideaal mina, mis saab alguse väike lapse niisugusest varasest samastumisest oma emaga. Sellel, kui ema on tema jaoks veel selline tohutu suur kõik võimas olend, kes toidab ja katab, tõstab, teda potitab, vahetab mähkmeid, teeb kõike, et ka kõige suuremad hirmud sellel on seotud emaga, laps ei oska veel rääkidagi ja ema võib talle kõik kanda, aga ta võiks ka kõik võtta, ta võiks ta maha jätta, ta võiks põhimõtteliselt lapse tükkideks rebida, kui ta tahaks ainult. Ja kuna siis kõige esimene mina kujutelm tekib samastumisest, identifikatsioonist sellise kõik võimsa emaga, siis teatavad häired inimese psüühilises, sellises teadvustamates psüühilises tegevuses on sellega ka seotud. Hiljem
tuleb selle kõrvale teine mehhanism, mida Freud nimetas mina ideaaliks, ideaal. See on siis selline struktuur, mis võtab omaks vanemate hoiakud, väike lapse suhtes nende nõuded ja siis pidevalt allutab isiksuse sellisele enese kriitikale. Inimene tunneb kogu aeg, et tal on mingi ideaal, mida ta tahaks saavutada. Ta tahaks nagu olla selline, nagu ta kujutab ette, et see suur teine tema isa ja ema on tahtnud, et ta oleks, aga ikka tal on tunne, et päriselt ta veel selline ei ole, ikka peab midagi veel tegema, see võib ka muserdavalt mõjuda, see mina ideaali kujutel, aga see siis tasakaalustab seda ideaal mina, mis on selline natukene pöörane hullumeelne kõikvõimsuse idee, aga muidugi mõnedes olukordades see kõikvõimsuse idee, eriti nagu kui narsissism seda võimendab, siis ta võib jälle hakata domineerima. Et see on kindlasti üks asi, mida peab püüdma vältida selle enese tehnika puhul, kui jah, siis nii öelda oma elust tahetakse teha kunstiteost. Ja noh, loomulikult loodusjõud on üks piir siin, aga neid piire on väga palju veel, et kunagi ei tohi mõelda, et ma suudan kõike. Alati on kasulik nagu hoida teatavat noh, realistlikku lähedast sellist enesekriitilist piiri ja noh, põhimõtteliselt nagu reaalsete kunstiteostega ka on, et kui meil on üks kivitükk või üks lõuend ees, siis sellest saab kunstiteose teha siis, kui me teame selle võimalusi, et ükskõik mida sellest teha ei saa, neid võimalusi peab arvestama. Aga noh, muidugi teine asi veel, mis võib, noh, on selline lihtne takistus, on muidugi lihtsalt enese peegeldus. Et see on ka ideaal minaga seotud, see ei, otseselt ei too kaasa kõik võimsuse kujutelma, aga see võib tekitada niisuguse liialdatud enese vaatluse, kas siis enese imetluse vormis vahel, aga vahel ka niisuguse asjatu mõtetu enese kriitika vormis, noh, seda tänapäeva sotsiaalmeedia väga soodustab, kõiksugused selfid ja likeid ja et see nagu võib juhtuda mingile rajale, noh, mida askeetlikuks ei saa kuidagi pidada, et hakatakse nagu tegelema asjadega, mis ise enesest ei soodusta seda oma mustri võimendamist mitte kuidagi. Okei. Kolm sellist mõtet, see ideaal ih, mis see vanemast tuleb nii-öelda mina, millega on varaselt samastatud, need on sellised nii-öelda sisemised mustrid, mida siis ma saan teadustada, et mitte nende järgi käia. Jah. Ja siis loodusseadused. Jah, noh, sõnaga, ega nende teadustamatute mustrite puhul neid on võimatu tegelikult vältida, aga lihtsalt on hea, kui me kujutame ette, millised ohud sealt võivad lähtuda. Et võimatu on neid täielikult elimineerida. No seda sellest ei peaks unistama, vaid lihtsalt on väga, väga hea, kui teataval hetkel inimene saab aru, et nüüd ma vist fantaseerin, nüüd ma kujutan ennast kõik võimsana või noh, nüüd ma imetlen ennast kuskilt välja poolt, püüan ennast ainult vaadata kellegi teise pilgu läbi, et sellele rajale mitte minna ja noh, siis noh, mis on võib-olla kõige raskem on mitte enesekriitikaga liialdada ja et see on nagu
teine kari, et seal ka peab olema ikkagi mõõdukas, peab aru saama, millise piirini ise ennast kriitiliselt vaadenda tasub, aga sealt edasi see võib olla juba nagu kahjulik ja pidurdab. Ja. Hästi. Meil on aega umbes selline 10-15 minutit veel webinari lõpuni. Kas soovib mingid mõtted avada, kommenteerida, millest täna räägitud? Võib-olla isegi mitte ainult, millest täna räägitud, vaid ka kaugemalt. Täiesti okei, okay, siis praegu on selleks väga hea võimalus. Võib lihtsalt sõna võtta või kirjutada. Kui küsimusi praegu ei tule, tundub, ma ühe küsimuse veel küsin selle nii-öelda ellujäämise nii-öelda mustri kohta, siis et on vaja ellu jääda, et me võiks siis nagu rääkis, et võiks selle nii-öelda siis asendada selle nii-öelda elust rõõmu tundmise, aga samas ka nagu elu, kuidas ma tundin, eluskeskkonna harmoonias elamisega. Siis tekib nagu selline kohet nagu selline arusaamatus või oht, et kui me nüüd loobume sellest nagu teadustamisest, et me peame ellu jääma, et siis me justkui võime loobuda nagu mõnedest nagu teadmistest, mida on vaja meeles hoida selleks, et ellu jääda. No, näiteks kui meil on mingid teaduslikud arusaamad sellest, kuidas maailm funktsioneerib, et meil on nii palju süsihappegaasi atmosfääris ja kui see väga kõrgeks läheb, siis tekib teatav kuumenemine, et see on nagu midagi, mis peaks, et elu toetavad tingimused püsima jääksid, et see on midagi, mida peaks siis hoidma meeles ja hoidma kontrolli all või kas kontrolli all, aga seda nagu teadustama ja vastavalt käituma. Et kus kohas see nii-öelda siis selle teadustamise ja mitte teadustamise vahel tasakaal võiks leiduda ja kuidas seda nagu, mida siis mõtestab. Et mõtlen, et praegu meil on eks ju suurlinnades tohutud korter majad 9-korruselised, mis iseenest on nagu energiaefektiivsemad, kui iga üks kuskil looduskeskel elumajas elades, metsas puitu põletades. Kuidas seda mõtestada, et nii-öelda mõlemad tingimused oleks täidetud? Võib-olla natuke segaselt. Siin selles küsimuses on nii palju detaile, ja? Et neid kõike vist praegu ei saa läbi arutama hakata. Põhimõtteliselt miks ma seda ellujäämist nimetasin niimoodi kahtlevas seoses, on see, et selle ellujäämise fetišeerimine tänapäeval just populaarkultuuris ja meedias üldse on tihti samuti seotud mingite selliste ülivõimsustega, kulutustega ja et seal on isegi kui inimesed pannakse katseliselt mingitesse ekstreemsetesse tingimustesse või siis see on, seda esitatakse lihtsalt nagu olemas oleva niisuguse vastandina. Me võtame inimeselt kõik ära ja vaatame, mis siis temast järgi jääb. No, selle teine niisugune ebameeldiva versioon on, et tänapäevased moodsad piinamis viisid nagu Guantanamosse sensoorne privatsioon, et kõik meelte andmed, kõik meelte kanalid nagu pannakse kinni vaadata, mis inimesest järgi jääb, et selline nagu absoluutne loobumine nagu mingi puhta ellujäämise nimel selle fetišeerimist ma pean kahjulikuks, sest et ellu jäämine minu arvates peaks olema teatavate
teiste niisuguste innovatiivsete protsesside lihtsalt tagajärg või kõrvalsaadus. Et kui me leiame nagu paremad, niisugused hea loomulised viisid, kuidas jätkata, siis see on täiesti loomulik, et me jääme ka ellu. Kui meil ei õnnestu tänapäeva eluviisi ja ühiskonda muuta niimoodi, et nagu elukeskkond säiliks sellisena, et inimkond ja teised liigid saavad siin püsida, et praegused kooslused mingilgi määral jätkavad toimimist, et sellisel juhul on paratamatu tagajärg, et me ei jää ellu. Et see ellujäämine on lihtsalt tagajärg või kõrval saadus. Sõnaga, see tähendab siis mingil määral nagu selle praeguse mudeli ümber pööramist. Kogu selline modernsuse mudel on ju olnud, et progressi edasi liikumise nimel võidakse väga palju hävitada, keskkonda ja teisi olendeid eksploateerida. Kõik see kahju, reostus, hävitus, see on lihtsalt kõrvalsaadus. Et sellele ärme üldse pilku heidagi, et vaatame neid saavutusi, sest need saavutused on just olulised ja nüüd siis võib sinna samasse püramiidi tippsaavutuseks äkitselt pidada ellujäämist ja siis on jälle nii, et kõik ümberringi võib hävitada, võib valitseda täielik laga, niisugune destruktsioon, aga me vähemalt jäime ellu, et selline muster, see kohe kõlba kuskile, et ellujäämine peaks ise olema see tagajärg või kõrval saadus, siis kui on leitud õiged lahendused. Ja kui õiged lahendusi ei leita, jah, siis on tõesti nii, et ellu ei jääda, mis siis parata. Okay, sa saan aru, tulla natuke ilmselt, et see, kuidas ma seda ellujäämist mõistsin, et see on natukene erinev sellest, mis kontekstis nägid. Ja nüüd ma saan täitsa paremini aru, et see peaks, me võiks arvestada sellega, kuidas maailm toimib, aga ellujäämine kui siht iseenesest ei ole nagu see, mille pole püüelda, et võiks ikka püüelda elu just kui elamisele või just mingite väärtus. Elu ise on väärtus ja elust rõõmu tundmine on väärtus. Jaa. Okay. Nüüd vist hakkab aeg lõppema. Jah, meil hakkab aeg lõppema. Kui küsimusi mõtled, rohkem ei tule, võime ka peagi lõpetada. Võtame veel hetke, ehk keegi soovib midagi öelda, kommenteerida. Aitäh! Tundub, et võime lõpetada ka siis vaikselt. Küsin veel ühe sellise lõpetava küsimuse, et kui, mis on selline, kui üks mõte, mida osaleja võiks endale kaasa võtta tänasest webinarist edasiseks teeks? Või? Sõnaga, minu jaoks oleks väga hea ja tähtis, kui igaüks saaks lahendada siis enda jaoks. See ongi see esimene probleem, kus see, mida mina tänapäeva askeesiks nimetan, algab lahendada selle vastu olu ja vastu rääkivuse iseenda muutmise ja ühiskonna muutmise vahel. Sõnaga, kui õnnestub nagu see vastuolu murda, et samal ajal, kui ma
leian või leiutan neid enese tehnikaid, et oma enda elu teatava uue mustri kaudu luua, et samal ajal ma suundun ka väljapoole ja need kaks asja ei välista teineteist, vaid vastupidi nad võimendavad üksteist. Et kui mul õnnestub leida õige enese tehnika, õige enese muster, ma saan seda kohe üle kanda ka ühiskondlikud tegevusse ja siin ikkagi ei ole praegu muud piiri kui seadusandlus, et lõppkokkuvõttes me peame taotlema seda, et praeguses ühiskonnas seadusi muudetaks ja selle kaudu võib siis loota, et algab üldine mõtteviisi muutus, eriti kui tekivad eriolukorrad, need määramatuse ruumid, et siis oleks juba olemas mudelid, mida kasutada, et saaks suhteliselt kiiresti kätte selle lumepalli efekti, kus inimesed näevad, et aga kõik teevad ju nii ja nad hakkavadki kõik tegema nii, mitte nii nagu enne.